paquete me emociona mucho porque ahorita se los muestro, ahorita les digo. Ay, mira, viene bien empacado, dejen quitarle este también. Y es un reloj despertador, pero se puede poner en la pared. Ya tiene mucho que no tenemos porque se descompuso y este me pareció súper lindo. Vamos a abrirlo. Miren, tiene fecha, temperatura, alarma, luz, de 12 a 24 horas, entonces me hace súper completo. Aquí trae los instructivos. Este es para ponerlo en la pared. Viene su cable. Trae los accesorios para ponerlo en la pared. Ay, miren, trae este control remoto. Eso ya me gustó mucho. Y está. Ay, miren, la verdad es que sí está súper lindo. Déjenlo conecto para que lo veamos encendido. Y miren, ya encendió. Ahorita nada más le tenemos que poner la hora. Se ve súper lindo. Y sí se ve súper bonito. Hay que cargarlo, programarlo y conectarlo. Me encantó y es de Mercado Libre. Chao.